Hello, online pan lawm le gualte, hi ka page nong na zuihsak nading un ah, nong na follow nading un ah, a masa in ah hong ngen nuam ing. Bek tham lo in ah Pasian kammal tawh tomno no tawh hanthotnate pen a hun sim in ah hong nei ding hing cih zong a thak in hong pulak nuam ing. Tuni ka thulu ding pen Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna hi. David in ah Goliath a kap nading in ah, suang tangtang bangzah tawm a le? Tang nga. Goliath in le sanggam pasal bangzah nei? Pasal li, amah tawh pasal nga. Goliath te unau pen a sanggamte bang Goliath bang man gol in khut me guk nei, khe me guk nei ci liang hi Lai Siangtho sungah. Tua hi in ah, a gol mahmah hi in ah, tuate a kap nadingin sanggam pasal nga nei manin tang nga suangtang a tawm ahi hi. Saul pen Jacob ta suan le khak 12te sung panin ah, kua suan hiam cih leh Benjamin suan hi. Benjamin te pen galsim nak siam mahmah in amau galsim siamna pen suanglot hi. Sailing pei in ah tu hun ah sailing dan hi lo in amau a pen, pei in ah pei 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 pen a khauh mahmah i cih tak ciah a kap hi in ah tua suanglot pen bangzah siam hiam cih leh Thukhente a lian 20 a neu 26na sungah Benjamin te pen samzang khat nangawn kipelh loin kap thei hi ci liang hi. Veikhoi mihing 700 siam mahmah in amau siamna pen sailing lot hi. Saul pen tuate sung panin ah Benjamin suan khat ahih manin amau kivakna nam pen Saul in ah a bit in a nei pah hi. Bek tham lo in ah Saul pen, amah koi bang mi hiam cih i et tak ciangin ah Samuel masa a lian 9 a neu 12na sungah amah zah a mel hoih, amah zah a thacing khat zong om lo hi ci zen e, a lamdang dan. A mel la hoih, a tha la cing ahih manin, galhang la ahih manin, mi hat mahmah Goliath zah in Israel mite adingin a muan penpen uh mi hi in ah, kumpi zong hi lai manin, galhat mahmah in, galsim ciang amah man makaih ngekngek in tua a kalsuan pa hi. Ahi zongin ah a dahhuai mahmah thu khat in ah Pasian Kha in amah nusia, Pasian Kha Siangtho tawh kikop lo ahih manin Pasian Kha in amah a nusiat tak ciangin amah pen mihawm khat suak hi. David leuleu ahih leh i et ciangin amah pen kua suan hiam cih leh Judah suan hi. Judah suan hi in ah, galsim taktakin zong amah a kuan ngei lo hi. Goliath tawh kido masiah. Tua khit tak ciangin ah a nihna ah, amah pen khangno mahmah lai, tangval no a kipanpan hi. Tua ahih manin ah, amah in ah hi Goliath pi a zawh nadingin tha le ngal kician nei lo. Ahi hang a lamdang mahmah thu khat in Pasian Kha tawh amah kidim ahih manin gamlak a tucinnate sung panin ah hangsanna le galsiamna cih khat bel ama nuntakna sungah a nei mahmah mi khat ahi hangin, Saul tawh tehkak ni ci leng Saul bangin mi thacing, mi thalian, gal a simsim mi, a hangsan mi zong hi khol lo zaw in, ahi zongin ah Pasian Kha tawh kikop manin ah bang hi hiam cih leh Saul i kivakna penpen, Benjamin suante kivakna penpen, tua suanglot tawh Goliath pen bel oltakin ah a tal pan hong kap in ah, hong kap tukin tua tawh gualzawhna hong ngah hi. Tuni ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh khat veivei ei i lim i vang i kiphatsakna pen, i u i nau sungah i bawng hi ta leh, i beh i phung hi ta leh, i kiphatsakna penpen, ahi zongin i kivakna penpen le kicing i kisakna penpen munah Topa Kha Siangtho tawh i kikop kei a, Pasian Kha tawh i kidim kei a leh tua mun pen i guallelhna le i maizumna pen a suah banah i neu et bangmah i sim loh mi khat nangawn in oltakin Topa Kha tawh kidim mipa in ah ei zawhzawh lohna khat pen oltakin i kivakna pen munah aman gualzawhna hong la thei manin ah Pasian Kha Siangtho tawh a kidim nuntakna, Topa tha tawh tonkhopna in tunin eite adingin thahatna kicing ngahna hi ci-in ah hun tomno sungin ah tha kipia nuam hi a ngei. I biak Topa'n nopna kimciat uh a thupha hong pia ta hen. Amen.